Anthu ambiri tikapanga upload video panopa pa TikTok pena timangodabwa kuti sound removed kapena kuti ya TikTok apanga mute video yathuyo sound sikumveka. Ndi ambiri sitimadziwa kuti chimapangisa ndi chani ende kuti tipewe vuto limene tikuyenera titani. Ndiye video yathu yatero ndifotokoza zinthu ngati zimenezozo. Ndeka sinapange follow tipange follow ndipo mosataya nthawi tiyambe. Chifukwa choyambirira chimene chimapangisa kuti a TikTok apange mute video yathu timakhala kuti tigwisa ntchito copyright sound. Ndiye copyright imakhala kuti ugwisa ntchito nyimbo yokuti si yako mwina ungopanga download pena pake nkuigwisa ntchito kunoko ku TikTok endi nyimbo yosuna ipeze panopa pa TikTok ndi amatha kuipanga mute. Ndiye make sure kuti ngati nyimbo ta downloada kumagwisa ntchito kunoko ku TikTok isamaduse a minute, duration yake izikhala yochepa zimene zapangisa kuti video yathuyo asaipange mute. Chifukwa chachiwiri chimakhala chokuti nyimbo imene tikugwisa ntchitoyo ikuphwanya malamulo a TikTok mwina muli zotukwana kaya zolaula ndi a TikTok amadana nazo. Chimene chiso zapangisa kuti a TikTok apange mute video yathuyo. Ndi zifukwa zikulu zimene zimapangisa ndi zimene zizi. Ndi ngati tipewe zinthu ziwiri zimene zizi ndikusimikizirani kuti a TikTok sazapanga mute sound yanuyo. Kupewa kugwisa ntchito nyimbo za anthu makamaka otchuka kwa nthawi yayitali. Chimene iye ndi chifukwa choyambirira. China nchokuti mupewe nyimbo zolaula kapena zonyoza. Zimene iso zapangisa kuti ma video yanuwo akhale ya clean. Basitu